Cang ja mémé beger kapah-kapah dong. Ya kéweh. Aduh. Udah mémé liu munyi. Lelekan panak badidi. Basing dadi darah tinggi, apa buin epilepsi, jalan mai ke kremasi. Wéh, Ratu Betara. Eh, panak durhaka nyai yé. Kamu ngapain tinggal-tinggalin aku? Aku dari tadi di sana nungguin kamu tinggalin aku dari tadi. Ngapain kamu tinggalin aku? Aduh, nyai nyak nyuang jolas ka pakijang. Eh, nyajang, sanyi mula ya ada nak kéto, nak, ah. Eh, mémé da ton mai, oh, uling medang seh semeleh medet-det ke kéné, apa, Ratu yang ngajak nyai kéto. Mana, penékang limané? Hah? Nah. Hah, malu. Adi jak cara lilo uyah, kéné? Malu lah, jangan lah, ini. Tidak boleh malu. Eh, raga dini ngaturang ayah tidak boleh malu. Coba penékang limané. Halo. Eh. Oto, oto, oto. Ah, jangan dikedekin, ayu malu. Eh, sing diajak malu. Sing kéto, tumben ayu ngaturang ayah mai. Ah? Sanggra semetone driki sareng sami. Gimana caranya sanggranya? Eh, cara melajah jumah tuh geblok-blokan ini lah adi mémé sugih ke kéné ngelah panak belog. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Heeh. Ayo, jalannya sareng sami. Om Swastiastu. Masaut naik kerasin dikit, masautnya jangan. Wéh, aduh, jak kenyat ke kéto. Alusin, nah, alusin, nih cara ajin mémé jumah dong. Ayo, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Eh, Ratu Betara kéné dagla panak bajang. Perkenalkan. Heeh. Wastan titiang Ayu Centil. Oh, Ayu Centil lah dané. Ya, Ayu Centil. Oh, nama panggilan dong? Nama panggilan? Ah, jadi nak apang pang tawang sareng semeton riki ring Tanah Lot, nama panjangnya Ayu siapa? Nama panjangnya Ayu? Heeh. Raden. Raden. Ajeng. Ajeng. Ayu Centil. Heeh. Sitliawati. Mai ke gumin Tabanan, ring gumin Tanah Lot, nah. Dah ngelak-ngelak ngati ngajak mémé ke kéné, nah. Adi ngelak-ngelak adi. Eh, mémé kéto sing ngéné Ayu ada, nah. Adéng nak bedik, adéng, adéng nyén ada, nyén ada. Ya, memang itu namanya, ngapain kamu protes? Jelas protes mémé nggih awak degag saja ngelah panak ke kéné. Sing kéné adané, adané. Raden Ajeng. Heeh. Ayu Centil. Heeh. Sitliawati. Oh, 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 oh. Sing kéto. Jangan lah, kan Sitliawati, pasti Sitlinya jangan di sini. Eh, jorok kamu itu ya. Sing dadi nak kéto, ya mémé kéto sing yang kamu ada Cynthia Wati. Dongan bunguté. Bungutnya dong, eh. Ah, dongan bunguté. Tadi bungut dong. Mana Cynthia gitu. Oh, gitu. Heeh. Raden Ajeng Ayu Centil Cynthia Wati. Ah. Banyak jegég, Kang. Jelas jegég. Eh, bo ningeh berita. Apa? Eh, kéné nah, yén mémé, oh, cara jani hidup tren 2025. Hah? Apa buin mémé ngelah panak bajang, sira semeton kayun sareng panak tiangé. Bisa masaut, nah? Tadi ada yang masautnya. Malih pisan niki nggih. Sira kayun sareng panak tiangé. Ada nih masaut. Tiang Madé kayun dan. Eh, sekat-sekat, oh. Yén mémé ngalih calon mantu, oh, pang sing cara diupdatekan di story dah don, oh. Gimana nih? Bo naik bo ningeh berita. Pang sing ayu benan nih cara kéné cingak naik. Wanita akan menjadi babu di tangan pria yang miskin. Begitu. Wanita akan menjadi ratu di tangan pria yang kaya. Makanya ayu harus ngalih pria ané kaya-kaya. Contoh cara mémé nih, orang makadang bapan ayu kan sugih seseh meleh. Setiap hari bisa shopping. Ah, sugih seseh meleh hari yang aliang mitra. Sing mungkin aliang mitra. Ya, ayu dapat ayu ngalah tunangan lajar, yang penting tunang ayu setia. IG sing ane si paha ke gitu gembrong san. Eh, jangan diketarangin sipahnya. Eh, sing mungkin bapan ayu neton mamitra, ba. Pan kéné jeneng mémé cara jeléng. Eh, panak durhaka sana. Ida ada jeléng bobok kribo. Ih, tren 2025 body semak nasa beringkat ke kéné. Apa semak sing semak adané to? Mana apa? Embung. Eh. Jangan toleh ayu nih lihat. Wih, aduh. Cantik. Ijo ya mangangsut ke kéké aseng ke kéné. Ya, tren 2025. Nih kéné adané tren cewek yang chubby. Chubby. Cara babi potong awak. Oh, yang orang ibaratnya di dia. Ah, ajan sih jadi lu, lu. Ini ngelah HP nih. Ayu tuh nih ngejang HP. Ayu tuh nih nitip HP. Oh, ini HP. HP mémé, apa HP Ayu? Ah. Aduh, liu san, ini, ini, ini. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Ini justru lindung uyahan, kira. Pinjam, pinjam, pinjam. Siapa yang kamu telepon, telepon? Jangan dipinjam. Eh, sini, sini, sini. Ada di itu, Jang. Di mana taruhnya? Di itu, mémé. Jangan diobain, mémé. Oh, ternyata kéné. Ah, jangan diobain. Oh, né mari ya panak durhaka, mula sanadi oré, sari pedem dan bungut lagi kéné. Dan dong ibu joh dalam né nang béngés benarnya. Jangan diobain. Ah, mondo ba mémé, ah, nyayangin Ayu, mayasin Ayu, uli cenik peting-petingin mémé. Dong nu matunangan ajak jelema tetek gorék sing lah apa né, miskin. Iya, pén ya miskin, mak ya cinta ajak Ayu, Ayu cinta masih ajak ya. Oh, cinta, bé mani layah basang cinta tuh, Amah. Yang penting sama-sama cinta kan, materi bisa dicari bersama. Ih, cara jani, eh. Coba kita takon ibu-ibu, nyak ada anak hidup miskin dini, ada nyak hidup miskin. Eh. Nek dukung nih, cang, nek dukung, nah. Apa pokoknya kéné? Pokoknya kéné jani. Blokir. Dam, dam, sut, diam kamu. Kéné, lagi mencoret di KK. Jangan diblokir. Lagi mencoret di KK apa sih? Aé. Ya, jadi kéné carané. Kékén. Mémé nak sugih, liu ngelah Vespa. Ah. Né jani, ayu shopping, uling kangin ke kauh dini. Shopping. Ah, mau belanja. Eh, Ratu, ah, minta satu. Ini taruh dini malu ya. Ah, jang, jani kéné carané, ayo kita shopping. Shopping. Mau belanja. Ke mana mau shopping? Nak ija jak dotang Ayu ke lajak mémé. Boleh kamu. Dadi dong né Istana Balon tuh kecong-kecongan ibané. Ayo, kita berangkat. Ayo. Let's go. Ada yang menunjukkan jamnya. Dadah. Man, bagi-bagi hadiah, bagi-bagi THR. Ya, kita bagi-bagi THR nih untuk kamu. Aku ke situ ya. Iya, come on, come on. Ayo, kita jalan. Metallica. Yeah! Ini mara luar biasa. Tepuk tangan untuk teman-teman kami. Hei, ini mara hebat. Masyarakat yang mencintai adat istiadat seni budaya Bali. Tepuk tangan malih pisan. Nah. Ye. Ngapa ya tai ini? Yuk. Mai. Menghibur. Menghibur. Yeay! Ayo, bicara, bicara. Ingat, kan? Wéh, ngalih, Dik. Éngkén carané cang duduk né? Aduh. Kéné lah cara ngelah timpal jak kelikidan ngén, Dok. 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 Apa? Ci ajak cang mapetel itu ni, tu aku urus ci tu. Né tolih naé barang cai kalau orang ci melincer misi tu. Ai, ci nak ngudiang mai né, Dok? Tepuk ci ngudiang né. Pedagang. Oh, iya. Wih. Wapu. Né mara bondrés keren né, né. Bis panitia tagih, bis pengunjung tagih masih. Aduh, eh, Dok, bumi bo maju ané orang globalisasi suud dadi lemu lacur. Maksud ci? Cang tuutang. Memang ci ngudiang? Cang lemu sugih, Dok. Eh, sugih apa né ci sugih cang? Yén moné kan magaé benan cang ci sugih né, né. Ampura niki semeton sinareng sami nggih, terus terang niki adalah teman seperjuangan tiang. Yén niki I Cedok nu ya dadi pedagang, yén tiang dadi jelema sugih, ampura niki tiang sombong sing demen dadi jelema. Penghasilan tiang mangkin per bulan 5 M. Woi. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen dadi jelema. 5 M? 5 M. Di usia muda harus sukses karena cang nénén adalah seorang perintis, bukan pewaris. Karena itu letak seru nih. 5 M. 5 M, pang tawang ci cang dadi panak, malah bes 5 M berbakti ngajak orang tua. Berbakti? Ampura niki tiang sombong sing demen mara tiang lah tabungan 5 M, pang tawang ida dané semeton sinareng sami mémé tiang nagih rumah matingkat telu di Kuta langsung beliang cangé cash. Cash. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen. Wes transferan mémé cang per minggu kuda kadén ci. Minimal 100 juta yén sing telah do mulih. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen di. Seken. Liburan mémé cang kija. Kija. Satu bulan pang telu minimal ke luar negeri. Kija kén. Jepang. Jepang. Itali. Itali. Prancis. Prancis. Kéto nyet déh. Eh, Nas Benak. Engkén. Da ci mapi sugih, yén cara cangé kéngkén apa adanya, bukan ada apanya. Sing, maksudnya kan bercita-cita dadi nak sugih dadi. Bes tegeh cita-cita ci ulung maglebug nasi. Mun ketimbang ci madagang kéné gén benan sugih. Iya, pén cang madagang, cang ci mén nak seni to. Maksudnya? Uli caran ngomong kan, matanya kan mau seni. Dijané seni nih. Cang ci mén, cang ci mén, cang ci mén, cang ci mén. Maksudnya? Apa unggulan cangé? Apa unggulan ci? Iya, yén bo cang, cang ci mén kéné berkumpul masyarakat ditu cang. Dija ada perkumpulan ditu cang. Menyatukan masyarakat uli adan to cang ci mén, cang saya. Ci kamu. Mén kita. Cang ci mén. Kamu dan saya menjadi kita. Janganlah berpecah belah demi kemakmuran. Apa ketutur, yén gumi maju, yén dadi nak muda cara cang mak gaé. Apa gaén ci? Cang lah bisnis terbaru. Apa? Madagang wadah. Wadah? Oh, ais. Itu yén nak sukses tuh perlu sing ngomong sakéwala kéné dong. Engkén. Tetujon cangé ketemu ngajak ci dong niki. Engkén, engkén. Cang nak dot kéngkén perjuangan timpalé ané seperjuangan pidan inci kan nu dilah madagang cang ci mén cang bo beralih dadi dagang wadah jani. Dagang wadah seken. Oh. Eh, aduh perkembangan ci. Pat, berarti cang kan nu kéné ya? Maksud ci? Eh, ci bo dadi dagang wadah. I Ponal bo jani bo sukses masih. I Ponal? Sukses yo. Ané males tuh. Hah? Bo sukses. Eh, yo asané yo. Tepuk-tepuk cang yo ngelah gym jani gym. Bu, ngelah gym? Gym. Seken. Eh, tepuk terus nge-story gitu di HP-HP itu. Masa terus nge-story di HP-HP? Hah? I Ponal. Ponal. Seken. Gini, mara ibi yo nelpon. Mara ibi. Mara ibi nelpon. Lagi, Dok, benar ada waktu gitu, cang lagi. Mai kumpul pok gitu. Oh gitu? Hah? Ya gitu nelpon lagi yo, cang kangen saja yo. Bé, sombong cie. Eh, apa munyi, Dok? Ya nih. Oh, ini kan ada nang modalan nih, munyi keliling mangku nih. Oh iya, nelpon no. Iya. Ponal. Eh, nyet kebenengan gitu, Dok. Enggak kan? Halo. Halo. Iya. Dini. Dini, dini, dini. Awas, ibu dini, Pak, ci anu, di. Sing, eh, lot, lot, ini kan lot, lot. Oh, apa jangan, lu lihat di sana. Lot, di. Iya, ada nena, paling kan lot, di nak rame tuh. Eh, orang cang bareng, Dok, di loleng bareng gitu, Pak. Eh, di loleng bareng ya, mai. Orang cang mau sukses, cang iya masih. Sukses ya, jadi. Oh, iya, kan oleh negara, oleh-oleh rambut sini, rujak rambut sini, Pak. Nih, nih, ci ngomong, eh. Ih, cang dengki ci di. Ci jo, ci jo. Nih, ci ngomong nih. Cang aman aja yo. Nih. Aduh, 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 aduh. Hati pan tiga di awak. Heh? Ci jo yo nal. Do di tengah telepon saya pan tiga awak. Wih, di bola di tengah HP mo yo. Menggejerak di otak kecil. Eh. Beler-beleran nih. Otak kecil, sing otak kecil. Nah, nak muluk itu di negara otak kecil. Nah, main, main, main. Nah, nah, kan dia ditu, awak ngeloda jani. Nah, ngelod, ngelod gitu, nah, ngeloda. Eh? Wah! cang mau makelo sing ketemu jak ci, adi soléh kéné pakaian ci nal. Wah, kasih nama maupun. Ya, awak pun sukses. Apa dia, dia? Sukses. Sukses. Oh, mau pun sukses, awak jani. Jadi apa? Dagang remote. Ada gedean awak ni. Wéh, yén nak sukses tuh dadi pejabat, dadi orang penting, ci sukses dagang remote. Dagang remote. Eh, remote kada jelek. Apa luung remote, eh? Eh, remote ini bisa mempermudah orang menggerakkan mesin dari jarak jauh. Oh, seken. Yén pun terbukti mémén awak-awak kadi medagang remote karena mémén awak lat ke pedalem. Kéngkén? Nganti channel TV aji batis kéné adi jempol. Makanya tergerak adén awak ngadep remote. Nén malu dija keunggulan remote ciné? Eh, né remote awak ada liu keunggulan. Contoh? Né, né remote né ané sing misi tombol ada. Remote apa sing misi tombol? Sing nawang apa ya? Touch screen, touch screen. Apa? Touch screen gitu. Tuh, Bu. Layar sentuh tuh. Layar sentuh. Oh. Begitu cén keunikannya, Bén? Né paling unik né, né jani terbaru né model. Cén. Né ané di masan tengah. Adi gitu? Oh, karena iban ku sing perlu tuyuh. Kéngkén? Sing perlu misi mecik. Adi gitu? Bu kayang limo kadep. Oh, misi limo. Ané begitu meli dadi nah. Ada nak meli remote maan lima. Yé, ada bu ini paling sakti. Apa? Né kan mara ané ada. Oh. Né remote awak né paling sakti. Di siapa né jam? Saya wak jelema miskin tuh. Oh. Né remote paling sakti. Adi bisa? Asal suba né mapeciak, masyarakat di Tabana, iban pedo, banjar awak ojak konyanga, bisa jogét. Seken. Ih, sing percaya iban. Yén jogét tuh kebiasaanné, yén di pura-pura nganggo gamelan, ada né misi gamelan itu. Nih, oh. Ba, ané kadang misi gamelan, misi munyin cicing konyanga ada. Seken. Yé. Coba ané gamelan, ané gamelan. Ané munyi gamelan. Oh. Nah, tenang nah. Nah. Onta a malu. Wé, onta a. Aja. Nah, malu kéto. Pencet gitu naké. Ih, yén di Negara sing pencet. Mana apa? Keleték a. Keleték a. Aja. Nah, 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 keleték a, keleték a. Seperti apa nih, no? Wih, hebat, Nang. Adi malu-malu suud koné awak keleték a. Wih. Dija mesinnya. Nih, jadi bener-bener, ah. Beneran, ah, aku aja nyetel, medem polong. Wih, Nang. Sing nyecak ke bisa ngigel ban tiba-tiba. Iya. Penontonnya konyang milu kéné-kéné. Tuh banjar awak kati koték ané di samping, Bu. Kéné. Oke, tuh gamelan. Aja. Yén ané kéné tuh, ané percintaan, percintaan. Nih, bah, gampang. Ada. Aduh. Coba, coba. Koné sama cék. Nak nu sedeng demen majoget iban matia. Oh, tuh, tapi dia tuh kan bahasa Bali. Hah. Yén bahasa Jawa atau bahasa Indonesia tuh ada. Eh, itu kali bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Bali, bahasa genep ada. Kamu main apa? Lén kalau nggak. Lén. Aja. Dan ini coba, coba ada bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Kan Indonesia. Oh. Aja. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Nah, adi cewek pojok mama lunak cai. Man? Kéné-kéné. Untuk bahasa Indonesia. Oh. Yang ané misi nuansa-nuansa luar negeri itu ada. Aduh. Ané kéngkén tuh. Nih. Adi bahasa Cina, adi. Iban sing ngerti aku jadi no. Bener nah, eh. Bahasa apa? Barat, barat. Barat. Eh, cuat, cuat, cuat. Ah, channel lah, lah. Montoa deh, montoa. Wéh, ci mara monto ké bong orto paling luung wak madagang rimut lemo lacur. Men ci cara ci apa madagang? Dagang wadah. Kén wadah ci? Di duri. Eh, ini paling jelék nih. Adi ya? Ini madagang yang cimén bagus. Adi ya? Aduh, nak kéné nikmati sambil mabalih makan. Oh. Ci dija luung rimuté? Nih. Oh. Gua cara busak. Rimut ini bagaikan kita di masa sekarang. Oh. Ini sebagai pikiran manusia, karena dalam rimut itu bisa mengontrol perilaku, perkataan, dan pikiran kita. Oh. Nah, ini makanya ada tombol mengeraskan volume. Contohnya? Contoh, dija dadi raga ngomong keras, mara kerasa. Dija dadi ngomong kasar, mara kasara. Oh. Yén gigisa, gigisa pang sing kadi enak tersinggung. Oke, Jo. Lamun suba hati ngomong, ada masih. Kéngkén. Nih, tombol mamiut ada. Mute, mute. Ada, wah. Mamiut. Makanya li mémén awak begitu ngemakai kéné ngoloka tipis ah. Wah, ngoloka. Nah, ya sambilan begini, Greg. Iya. Mamiut. Ci ngawag yén ci jelék dagang, ci jelék cang mara luung dagang. Eh, iban paling jelék dagang wadah. Oh. Eh, berarti ngacepang nak mati nih. Ajan. Adi ngacepang nak mati, ci jangan menilai sesuatu tuh dari casingnya tinggal mana. Nah. Né wadah luung, né petauan. Paling sing, ayo, cing, kéné. Eh, cara cicing seprit-sepritus itu. Nah, kéné lah man dadi instruktur senam, wah. Uliran, cicing. Hah? Uliran. Apa uliran? Tuh, nih. Anti pecah. Iya, manis. Anti pecah. Ini wadah. Eh, emblong ada not. Wadah. Apa? Emblong. Ember, gitu nah, emblong. Ci sing nawang apa né luung sing cara ci sing lah keunggulan, sing lah keunggulan né mara unggul. Unggul apa? Anti pecah né. Coba. Né contohé. Coba aja. Sing belah. Coba, coba, coba. Coba anaké. Tadi belah. Apa tuh? Eh, ini gini apa dagangan jangan. Anti pecah, apa belah? Masa ya? Eh, ci jak dua sing nawang apa, ci? Apa? Nak anti pecah ané gizi, cang ané dinas, cang nak sing. Wow, né bener, né sesuai ja adané. Kéngkén. Anti pecah. Ané né anti Ané tuh? Pecah. Dagang apa kadéné? Tapi jujur, oh, cang sekak madagang kéné merasa tersiksa, cang merasa lek, cang. Adi gitu? Cara orang cang madagang anti pecah, carané belah patuh cara hubungan cang jak tunang, cang. Mimi, sedang pecah belah. Sedang pecah belah remuk. Eh, cara cang menjelaskan isi hati cang, Nal. Eh, iban sing dadi gitu bangkit pokok cara awak. Awak ibi sanjo sedang pecah. Pecah apa? Usul. Eh, ini carané nah. Enggak. Mumpung konyang madagang nih. Oh. Ada yang cara ci kan wadah nih. Oh. Ada adané Tanah Lot Festival. Oh. Itu adalah wadah yang namanya UMKM. Nih. Oh, menampung UMKM, usaha mikro kecil dan menengah. Benar, kalau itu lo, itu pasti ramé, raga itu madagang. Tuh, itu cara membuktikan, duh, mara madagang kéné, iban sing jengah harus jengah. Jadi sing itu. Gitu, nah, cangé sakit hati, masa mara gaén cang kéné, walik cang jak calon matuan cangé. Nah, itu buktian. Buktian, buktian. Dia. Wéh, jalan. Itu adep lebihin, adep aja 1 juta aja adep. Eh, cang adep pop mie nih, pinjam itu 100.000. Oh, iban anti pecah baru. Dia melera. Apa tuh? Menggeruduk. Oh, ditu adep. Ditu adep. Yé, bo cang lah bis, sugih orangnya kan nyak cang jak matuan. Benar. Tuh, mayur. Apa? Tuh, Mario. Cing, bading-bading kan, cing. Ayo, berjalan. Ayo, nabrak, Pak. Misi keletek apa? Hai. Iya, tongos Tanah Lot Festival ini, nah. Sisin pasir. Ada. Iya, sisin pasir main di gunung, Jang. Jadi astun sakit hati, caranya membalas dengan kebaikan. Begitu. Wih, seksi ini, no. Halo. Né mara cewek relatif pada né. Anjir. Rela untuk diintip nih. Eh, ada lu nih, ada cara nak 17 Agustus adi. Enggak. Tuh, kan ini jepit ayu lamun kerupuk ah, kedai. Jangan ya kamu gitu jepitan aku, kamu ketarang-ketarang, kamu ngapain jeneng kamu kayak kuluk pitbull? Kuluk pitbull. ngucapin mute ra iba aja remote awak nah. Eh, cewek, cewek. Apa? Eh, cewek. Eh, ini buat adepin jadinya nawang liu maan pipis no. Eh, sing ci bisa nulis sebang timpal. Engkén? Sing ja perabotan cang gén benyah teka di Tanah Lot Festival. Men? Ket hati cang milu benyah. Adi ya? Ni bu mantan cangé ané sing setuju ini cang jak mémé ni. Oh, ternyata buduh mantan iban kok. Buduh aku dibilang. Jadi lo jogetnya aku ngapain kamu bilang aku buduh? Yang kéné unduk-unduk ini mau dagang, mau kisik mau dagang. Sing gitu carane. Tenang, ganti ke channel yo, bro. Oh, kan Mak Lampir dah deh. Sing, eh. Ci sing nyak nih. Nah, boleh nggak ada yang meh? Eh, sing, sing. Jujur, ci nyak apa sing? Ci nu nyak apa sing? Kéngkén mana? Jujur nah. Yén orang sayang, cang tuh mau keliwat sayang, tapi luka ini tidak bisa dibayarkan dengan apapun tuh. Iban, Iban, Iban sing bisa meyakini hati seseorang, Iban. Botol kan perjuangan beli, eh. Ngabang-ngabalan kéto, masa kéto dadi nak muani kéné ngelah tunangan jagé mula aja cang nawang beli lacur, dah nak beli kéto, nak motor kan perjuangan dia, mara nawang méménnya setuju jadi, jangan dah beli kayak gitu, nak beli. Mamiun. Keledean ra. Eh, nah, ini caranya, nah. Nah, tenang, tenang. Kéné cara ngomong. Siap kan, siap kan? Kenapa kamu itu suut sama tuh Banjar Rawa? Hah? Ada aja Banjar orang li. Sing, timpal cangé, timpal cangé. Eh, lu ngerti remote awak. Karena dia tidak mau berjuang. Oh, memberikan effort, cangnya. Tidak mau. Nah, Loren, ini caranya. Dé, gampang caran, Dé. Dé, Lolé. Lamun guna begitu effort kéné tuh, tunjukkan. Biar sing lah apa. Yén cara awak, yo kondén ngomong, kondén pegat uli bungut suba kebaang. Mara ngomong mo bu mobil kebeliang. Mobil. Mara ngomong se bu sepeda kebeliang. Sepeda. Mara ngomong dé bisa tenis kebaang yo. Itu cara. Nah, coba sini. Nah, awak kéto ngorain yo, Iban jangan cara apa coba? Nah, menggending lah, memberikan effort tuh. Jangan aku dirayu. Eh, maperaraan. Adi cai milu cara cicing buang, Adi. Lamun ngerayu ni kéné tuh kéto cara. Oh, cukup tahu nih cang zaman jani. Ternyata timpal itu di muka cang mendukung kewala cang buat diarep puri ukir ci tundun cang rebut ci mantan cang emang. Eh, awak sing merebut nah, lemah. Cukup tahu nih cang nah, monto ci mekelon ngajak cang matimpal cukup tahu nih cang. Siap, siap. Eh, kalau sing berjuang, berjuang nah, eh, jangan nah, kamu gitu nah, eh, berjuang, bagusin berjuang tuh. Kalau dia gitu nuduh aku, mending sama aku juga. Aku itu pelatih senam loh. Senam lansia. Senam lansia? Ada. Kayaknya senam lansia. Nih. Eh, nih, kéné tuh, Nal. Ci kan bisa tuh. Iya. Nih salsa tuh, tuh. Eh, kéné nah. Cang sing terima ngajak ci. Eh? Apa orang ieu, eh? Coba malah ngomong ben kok. Berjuang nah, eh, moto kan effort dia. Biar kayak awak tuh. Biar kayak ini nah, eh. Oh, gitu. Eh, emangnya kamu tega melihat aku direbut dengan kuluk peting ini dan kuluk pitbull ini? Yuk. Jani beli dot ngomong dari hati ke hati kan ya, Ayu. Besik pertanyaan yang ajuin beli tekening Ayu. Apa? Apakah salah seorang laki-laki yang tidak memiliki materi ingin memiliki wanita cantik bagai dedari? Yuk. Amun doban beli nyayangin, kadi rasa anggiat beli né ayu belah to dadi hati. Napa dituri, ngaénang tresnan beli sing maji. Sabar. Muja ayu magedi. Oh, yes. Kalahin suba beli. Yes. Beli dini nu ngidang hidup tanpa adi. Silakan beli tiang kusi. Beli tiang nu ngidang jajani. Sombong, bedik sombong. Yén kita HP gal ulula. Ah, pas, pas, pas. Nanging yéning adi nagih melali ka Jepang, jalan jani beli jengatahan. Ah, né ngomong kéné. Yén kéné mula saja. Né, kan nyak yo, né. Ah, borain. Rasa percaya yang di hati. Ci sing kan demen-demen timpal bahagia, Ci. Kéngkén, aduh. Berat. Eh, sing kali-kali. Kamu keringetan kok. Suksma sampun tresnain beli. Hai. Sampun nyayangin beli. Tur nerima kekurangan beli. Eh, Gus, apakah alih mai dini sing nerima baduda? Kuburan janji. Angsa tangkah beli. Ningeh munyin mémén adiné. Eh, Gus, apa kok alih mai? Mémé sing ngalih madu ané cara Gus. Apa alih ci mai, ha? Nih. Oh ya? Mémé bapak. Tulungin ja tiang bakal. Apa ulian matarasna, mémé bapa nengan tu. Jelas. Pang karuan bibit bébék bobotné. Pokokné, yo. Ampurang ja adi, beli sayang kén adi. Ampurang ja adi, né jani beli sing bani. Ulian mémé tadi. Galakné cara memedi. Sakit gedé. Eh, selamatkan diri, selamatkan diri. Eh, eh. Nal, mai, Nal. Dadi ni, Nal. Mai, mai. Eh, engkén nyaji, engkén nyaji, engkén nyaji, ha? Ha? Eh, awak tiwas net, tolih suluh ibaji nah, tolih suluh ibaji nah. Jangan, Mémé. Eh, suluh ibaji nah, suluh ibaji nah. Eh, moné, moné sugih mémé tolih nah, mas mémé medédét, mas mémé medédét. Suluh ibaji. Eh, ci to joh Miss Queen bedén, ci ngoyong bedén. Panak mémé tolih cara dedari. Joh ibaji, joh ibaji. Eh, Mémé. Engkén, Mé. Engkén. Ci lajur. Ngomong, bébok mémé ngajak cang diolah ngomong. Cai ngelem lajur. Tolong, Mémé, cukup, Mémé. Jangan kayak gitu, Mémé. Apa? Nyilem, cai lem lajur. Cang lem lajur. Jelas. Mé. Kaki rasa sing mémé ngomongin cang lacur, cang bo sadar tekén déwék cang lacur, Mé. Coba sadar, udah bab ci panak mémé bén. Magedi, magedi, tolih. Seh semelih kéné mah, seh sengidang ci nyaihan. Mé, ingat Mé nah. Idup nak dirgamayang cara roda sepéda né, Mé. Suud betén pasti duur, sing selalu cangkel di betén, yén nyak cang rajin berusaha. Ini kudiang ngeling bungut apa suyeh? Matané naik. Yuk, pokokné beli ké ngetong tresnan beli ngajak Ayu. Tah, munyi ké ngetong tresna ké ngetong. Tai lut ci sing ngelah apa maksudnya? Hah? Apa kalau ngaji ngetohan? Mé, tresna cang ngelah sujati tekén Ayu. Oh, lah, Ayu juga tresna sama beli. Siap. Oh, layang bani tresna amah netono. Mé, jani kéné Mé nah. Gamuang monto mémé nginyak-nginyak harga diri cang di muka anak liu, lek até cang iki cang kamuan cang né. Yén jani tresna cang campah Mé nah. Yuk, Ayu pokokné ké dadi kuburan beli. Jani kéné, apa né tagih Mé? Sesidan-sidan senui cang idang kaisin cang keneh Mé. Béh, jelema sombong cai. Kéné nah. Apa? Dini di Tanah Lot Festival buktiang jani. Yén mula ci ngidang isin keneh mémé besik gén pagideh mémé ya. Pila tagih pila? Apa tagih Mé? Pipis. Kesiliang cang di Pis, mémé ngencén buang-buang harta mémé setiap hari. Ya ngidang cio. Gaénang mémé candi 1001 candi pang pragat ajanian. Beli, bisakah kamu membuat candi 1000? Dong pakli bo, dong pakli bo ngal. Banyak betul. Dong, dong ngamin kulitné nyén moyong. Apa? Ngamin. Candi. Nah? Kuda liuné? 1001. 1001. Jelas. Nah, né jengah cang majalan dadi nak muani pang sing injek mé harga diri cang. Kagisin cang kena mé ngaé 1001 candi kaisin cang pang pragat jadi kaisin cang. Sila mau tiwas ke kéné engkén carané ngaé candi. Nah, coba buktiang, buktiang. Ngidang beli ngaé. Ngidang beli ngisin nang kéwala kéné mé. Matalep cang ngomong malu cang nak jelema sing biasa-biasa kéné. Eh, sombong, Ci. Enak ya IndiHome mula. Apa IndiHome? IndiHome. Indigo kita nak IndiHome. Indigo. Ada di wifi cang. Ya, Indigo. Kan ngaé kan? Hah, kali sini cang. Kéwala kéné. Yén cang didian cang ngaé 1001 candi sing ngidang macam pragat cang ngidih tulung ngajak né mana timpal cang sing. Nah, jadi mungkin kesaktian ci cang sing jejeh mémé sing jejeh ipang mabukti Ci Tresna ke panak mémé. Eh, dah sumbang, mai dah sumbang. Tingalin mé lekat né. Wong ngrekebat kunang japa mantra sidi sebatuat wajara. Sri Wajara Jenanda Surya Temaga Muri Pisananing Purwasa Jodya. Ya. Mija swateking wong umatek mija bersama. Pesuatos, Mé, pesuatos. Oh, semuk nih, panitia ngelah gaé ya. Wéh, wéh, stop, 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 stop. Halo, Bos. Cina, nén malu cina di apa? Ané kéné-kéné. Cina di apa? Tuyul. Tuyul. Yén cina menyenang tuyul, cina di apa? Tuyul. Tuyul apa medagang? Eh, lu salah ngemaling, busa, Bos. Kéngkén. Bener pun ngemaling pis dagangan nak maling. Oh. Kéngkén, Mé. Moné gumatat gumitit cang, cang lah anték-anték tuyul tuh, Mé, nah. Wah, ini yang nyuri rambut saya. Saya dulu keriting, sekarang botak. Eh, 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 jit cang dingin. Eh, kéngkén, kéngkén. Eh, yén ci dadi tuyul cenikan pempes, yén ci dadi tuyul geténang pempes, ci. Telah ukuran. Maksudnya? Ya, cuman ukuran sing cang pas, Mak. Ini yang maling di rumah sakit, beler-beleran. Eh, eh, dah ci liu nang munyi buktiang, jadi mungkin sakti tuyul ci ya. Eh, buktiang. Buktiang. Eh. Mé, tuyul berbaris. Siap, gerak. Kok dadi ajak kita? Cang apaan ci jani diajak dua? Tuanku. Tuanku. Adi sing patuh adi. Oke, malah. Tuanku. Awak orain, ah. Nah, nah, nah. Ci. Tuanku. Bos. Adi ci bos ya tuanku di. Cang apaan ci jani? Tuanku. Mé, tingalin tuyul cang nak keren-keren. Tuyul satu. Satu. Maju ke depan. Ketuhanan dan Yang Maha Esa. Pancasila tuh. Tuyul. Cara masuk ibaratnya gini. Maju ke depan. Ya. Perkenalkan CV kamu dan track recordmu. Ya, saya dulu sudah pernah mencuri uang di itu bank-bank dan itu semuanya saya serahkan ke tuanku. Apa petang sih sana? Kena kéné-kéné, ya, koné, koné, ini baru kelas satu nih agak enduk, no, tanya mundur, mundur. Oke, tuyul dua, maju ke depan. Wah. Pertunjukkan CV-mu kepada semuanya. Baik, saya tuyul dua uli Negara. Uling jok. Uling jok. Ada apa, Ci, mai? Bis. Oh, ngidang ci tepat waktu, mai? Ngidang, nak diatra ada. Oh, perkenalkan CV ci. Ya, saya pengalamannya sudah sangat luar biasa semenjak belajar, adi belajar, adi. Megaé si tuanku. Edeng, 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 apa ya, edeng? Dulu pernah saya disuruh membobol bank, tapi saya salah ngambil hari. Maksudnya? Hari libur kan kamu nutup bank. Sing gitu, peraih peringkat, peringkat. Oh, saya meraih peringkat pertama waktu 17-an. Kemudian? Lomba makan karung lari kerupuk. Eh. Mabadé. Oh, mabadé. Lomba. Lomba lari karung makan kerupuk. Ya, itu. Lomba lari kerupuk makan karung. Nah, Kang Wa. Ya, lihat munyi, edeng bisa, edeng kebiasaan edengan. Pang mé nawang, né saksi yuk. Né tuyul bukan sembarang tuyul. Aku lihat dari sini. Tuyulné nak bisa puisi, apa kadén yuk, eh? Bisa puisi tuyul lié? Eh, sing. Cepet puisi. Eh, kan sing puisi gitu. Puisi, puisi. Eh, Bang, nanti cing aing sing bisa deh. Eh, bisa, bisa. Tinggal lu. Laksanakan saja perintah tuanku. Baik, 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 baik. Ci, cang apaan, Ci? Tuanku. Tuanku. Puisi. Gadisku. Pecinta burung. Tukang bangunan. Tatkala itu, aku bersama gadisku berdua. Pelan-pelan gadisku mulai memegang burungku. Wah. Tapi kedua. Nah, cukup, cukup, ci mundur. Nah, mun tua gini, nah, mara puisi, pang tawang mé ané keren. Ané keren? Yo nak bisa né madan dadi guru zumba. Eh, sing, sing. Eh, sing, aduh. Eh, cang apaan, Ci? Mana emang payu jangan tanya nih. Cang apaan, Ci? Zumba, zumba. Zumba. Ngayal, ngayal. Eh, coba takon semeton sami penasaran tuyul tiang zumba napi ten? Zumba, zumba, zumba. Yul, nyak, yul, yolas, yul, nyak, yul. Adi bisa sing sesuai jak latihan ini, adi. Padahal tuh dia kayak candi awak. Eh, eh, eh. Musik, tuyul. Dansa. Adi sing dansa apa zumba? Zumba. Tutup, tutup. Eh, jadi kéné nah. Dah lihat munyi. Mana motor nih? Sing, sing. Ini dia munyi cang, eh. Tuyul cang ané paling keren. Nak bisa salto. Sekan, sekan. Coba, coba, penasaran tuyul salto. Né apa kedé tuan né, né, no? Salto, salto. Kawan kéné awak buung main bisa. Eh, cang apaan, Ci? Coba, coba. Nah, kadung tuanku becek. Eh, eh, yul, yul, yolas, nyak, yul. Apa yul diolas piit, no, né piit? Eh, salto, salto, salto. Ci. Oh, ya, ya. Eh, sing, sing. Eh, sing. Eh, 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 salto, salto. Kéné kéto. Dong arah salto. Eh, apa buan? Hah? Suwun. Suwun nih. Aja. Eh, pokoknya cang sing perlu nepuk salto semua ini besik apa gini jangan. 1001 candi. Eh, Yul. Ragat jadi. Yul. Ya. Pang payu ke cang andén gaéné, cang. Énggal, énggal, subat naik nih, naik, naik. Énggal, eh. Oke. Macam-macam ngajak tuyul. Ini baru benar, yo perintah. Pang tawang, mé tingalin tuyul cangé jani nih. Candi, énggal, jani, jani. Udah iban lagi candi. Besik, eh, kok besik? 1001. Gampang. Musik. Ntar, ntar melorot talinya. Melorot talinya. Tuyul, édéngan candi ya. Eh, eh. Apa nih? Eh, apa nih? Candi, candi. Eh, apa nih? Candi. Nah. Angkat, angkat, angkat. Bawa berangkat candi ya, mé, kéngkén. Eh, ada nih kéné, ané tegeh, ané tegeh. Ini tegeh, oh, ini jadi tegeh. Tegeh. Sing, ané matumpuk-tumpuk, matumpuk. Wéh, ini kan uba candi. Tinggal munyi cang main lagi apa? Candi. Udah lihat nih. 1001. Nih, bu candi nih. Ini kan ada asal nih, nih, nih. Ya. Gampang, Mé. Ya. Ini candi berapa? 1001, ini candi dasa. Ah, dua, ini mara mémé aéng. Candi dasa. Sekarang biar jadi 1000 kali 100 sama dengan 1000. Aja. 1000. Setuju napi ten? Setuju. Wéh. Ayo, Mas. Eh, 1001. Oh, satu. Gampang, Mé. Gampang. Ini. Sini. Oke. Adikku. 1001. Ya. Oke. Adikku di sini. Adi dini nu malu. Adi ditu nu nyelengketan. 1001, pokoknya mémé nagih candi 1001 ya, saya berangkat jadi mémé sengak. 1001. 1001. Tuh, tuh, tuh. 1000. 1000. Ya. Oke. 1001. Nah, Bu. Bu pas 1001. Jén satu nih. Nih, yuk, tunda dadi candi langsung. Oh, tawang. Eh. Tawang, Ci, dong. Mai, ngomong. Yuk. Mai, ampura malu. Cang ngomong gini nih bukan berani melakukan ini, nih. Ya. Nah, bo memiut, bo memiut. Cang kéné né bukan berani ngajak tua, Mi. Sakéwala né dot orang cang apa? Né anggon yang madan tontonan yang baik harus berisi tontonan yang namanya akan menjadi sebuah tatanan. Benar. Suud mémé melaning tresna ulian né madan kesugihan sakéwala di rumah tangga ané penting komunikasi dan bisa menghargai satu sama lain. Itu ané mau kamu. Jangan pernah milih sesuatu hal tuh dari yang namanya casing. Lihatlah isinya. Benar. Nah, jadi gini, mapan suba cang ngidang manayuk ngiring mapamit di sonten. Benar. Gas. Ayo, ida dané sonten sinareng sami kirang langkung atur titiang duaning kabanda antuk galah. Menawi wénten atur tur parilaksana titiang sané nénten manut titiang nunas geng rena sinampura. Kami dari BBT. Lungsur pamit, maka usaha diatur puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sampai jumpa. Eh, memang iya. Cincin, cincin. Eh, bes banget céléng nih.